Dziękuję, że przyjechaliście. Szanowni Państwo, teraz tak, jeśli chodzi o busa, to dzisiaj inaugurujemy jego wyjazd. To będzie przede wszystkim w początkowej fazie promocja debaty, którą współorganizujecie Państwo zresztą, co bardzo doceniam, do tego, że debata to jest najlepsza okazja do tego, żeby poznać faktycznie sylwetki kandydatów, no i zapoznać się z ich ideami, wartościami i programami w końcu. Dlatego chcemy, żeby jak najwięcej mieszkańców usłyszało o tej debacie i jak najwięcej mieszkańców na nią przyszło. Dlatego jeśli chodzi o dalszą część wykorzystania Gajewiczobusa, tego gwiazdnego Gajewiczobusa, to będziemy go wykorzystywać po to, żeby z nim jeździć przede wszystkim po całej gminie Żukowo. Chcemy dotrzeć do jak najszerszej grupy mieszkańców i skonsultować nasz program, skonsultować naszą wizję gminy Żukowo i to, co chcemy tutaj zmienić, jak chcemy to zmienić, bo to mieszkańcy są najważniejsi. Mieszkańcy muszą nam nakreślić, czego tak naprawdę oczekują i tego będziemy poszukiwać. Jeśli chodzi o baner, który jest swego rodzaju właśnie tą ciekawostką całą dzisiejszą, to tak na dobrą sprawę to, co ja widzę, bo generalnie on jest do interpretacji dowolnej dla każdego z mieszkańców. Natomiast to, jak ja to interpretuję, to że jest tutaj obecnych 3 rycerzów Jedi. Każdy z nich stoi po tej dobrej stronie mocy, tej jasnej stronie mocy. No i dlatego, że każdy chce dobrze dla mieszkańców, każdy chce dobrze dla tej gminy Żukowo. Natomiast jeśli chodzi o podpisy okraszające ten baner, to oczywiście tutaj interpretacja jest dowolna. Myśmy wykorzystali po prostu ten motyw sagi Gwiezdnych Wojen i nazwy jakby tych filmów, które w tej serii się pojawiały, żeby podkreślić nasze przeczucie, jeśli chodzi o tę debatę, jak ona może wyglądać. Bo mamy nadzieję oczywiście, że ona będzie merytoryczna i konstruktywna i dlatego chcę zaprosić już z tego miejsca dzisiaj we wtorek wszystkich mieszkańców właśnie na debatę kandydatów na burmistrzów. Natomiast jeśli chodzi o nas jako Komitet Wyborczy Wyborców Otwarte Kaszuby, to oczywiście, tak jak wspominałem, dla nas najważniejsze wartości to cechy samorządu otwartego i przejrzystego, dojrzałego, to takie, które właśnie urząd jest przejrzysty, urząd jest czytelny dla mieszkańców, działania urzędu są czytelne. Drugą cechą jest chociażby kwestia społeczeństwa obywatelskiego. Chcemy budować społeczeństwo obywatelskie w gminie Żukowo dwutorowo. Z jednej strony zachęcając poprzez takie instytucje jak Rady Osiedla, Rady Sołeckie, Młodzieżowa Rada Miasta czy Rada Seniorów. Poza Radą Seniorów wszystkie instytucje istnieją, ale chcemy zwiększyć na mocy statutu ich niezależność oraz ich kompetencje, a Młodzieżową Radę Miejską wyposażyć przede wszystkim w stabilne finansowanie i szereg kompetencji. Ja byłem w Młodzieżowej Radzie Miejskiej w Toruniu, no i powiem Państwu tak, nie było niestety tam finansowania, co spowodowało, że nie czuliśmy w zasadzie, odbijaliśmy się od ściany, nie czuliśmy możliwości realizowania naszych pomysłów. Dlatego teraz ważne jest to, żeby chociażby 50 000 rocznie przeznaczyć na Młodzieżową Radę Miejską, co pozwoli młodzieży właśnie aktywnie realizować swoje pomysły. Jeśli chodzi o ten drugi tor, to oczywiście społeczeństwo obywatelskie to przede wszystkim inicjatywa oddolna, a więc te inicjatywy lokalne będziemy wspierać, będziemy dawać narzędzia, będziemy tworzyć warunki do powstawania kolejnych stowarzyszeń czy też komitetów lokalnych. No i w ten sposób chcemy to społeczeństwo obywatelskie, te ruchy obywatelskie miały to stworzyć. Korzystały z nomenklatury wojennej, tak? Czyli mamy sztab wyborczy, mamy kampanie, to kampanie zawsze były te wojenne i teraz Gwiezdne Wojny to jest takie nawiązanie właśnie do tego, że mamy tutaj rywalizację zdrową, która ma być konstruktywna, no i do tego będziemy oczywiście, dlatego to nawiązanie do tych Gwiezdnych Wojen. Dla mieszkańców, ja nie chciałbym zdradzać, dla mnie to jest przede wszystkim dla mnie osobiście postrzeganie tego, jak może wyglądać debata, tak? Debata może być ciekawa z tego względu, że może być po prostu dynamiczna. I tak bym to skomentował. Myślę, że to będzie wystarczające. A mieszkańców zapraszam, bo to mieszkańcy właśnie mogą się przekonać sami, jak ta debata będzie wyglądać, jeśli się tam pojawią. Dlatego do tej obecności będę zachęcał.